Ma Xwedê Mesîh ne ji ruhê xwe çêkirî. Ta çend sal e kitabê xwe xwendî? Min çend sal e kitabê xwe xwendî, min waqi emir xwendî. Marûfa min ho tecbîr ke. 21 salî ye. Okey. Dibe wa ruhu min hu. Na ne wa ruhu min hu. Mesîh Xwedê Mesîh. Wiştê Rebbil Alemîn got Adem tanî li ser erdê denê Mesîh e. Leeno hew jî ji oxê çêbûye. Me hew jî ji oxê çê. Mesîh ji oxê çênebûye. Mesîh ji oxê çêbûye. Nefixandî kir zikî bi Meryem, Meryem Ezra bû. Xwe bide maneta yûled. Bes Rebbil Alemîn yeled welem yûled. Okey. Xwedê çû Mesîh bi zikî Meryemê xist. Dikaniş min rawildê. Wa nefexe fî betnê. Wa nefexe fî rehmê. Fî çi? Fî çi? Daxwe ke? Fî rehmê. Na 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 yê çi? Ha? Te got ku da pifê kir? Çolî zibalê da. Wala eyno eyno. Te bi erebî nizanê. Ulek elo, ulek elo, ulek elo. Na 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 ku derê? Meryem xêr kûr bû. Na na ser wirde meke. Xwedê çû Mesîh bi zikî Meryemê xist ji min re hewil de. Nefixand. Nefixand yanî nefxe Nefixand ku derê? Yanî nefxe jî ji çi tê? Ji tûrab tê. Na na Xwedê ne tûrab e heta nefxe gendiş tûrab were. Xwedê çû wê qiçika bi zikî Meryemê xist. Ji ji oxê ji oxê jê re xwarin şand ox di wê xwarinê de bû bî hemil. Wala ka ekeş milet re ispat ke min tu tiştekî nizanê. İspat ke, dê ispat ke tiştî nizanim ispat ke. Bi taro ji hir û Ti jî bes ke na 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 bes ke bes ke bes ke ti jî ayetê xwe ji min re heyne yala ecele. Ayete çi? Ayetê vê dibe û Xwedê wekî te gotî ox dayîn ew e û ox dayîn Meryemê û çû kirî ji min re heyne. No ela ew xwe hîne ela ji min re ispat Na ke. na ê xwe heyne te tiştek hewil da mana em zanibin. Ne ma tu zanibe. Ê heyne yala. Ava tiştekî merûf e Rabbil Alemîn lem yelid we lem yuled. Fa Na tiştî na em ne ser wê dem dikin. Mustehîl e yanî ava tiştî ji ruhî Rabbil Alemîn çêbiye ser erdê de ne tune. Îza Adem Adem ewwel xelqê ji oxê çêkir. Êkê were Mesîh ji ruhî xwe çêkê. Okey okey cî xwe de be. Malef. Setendemî ya gemîle. Setendemî. Setendemî ya gemîle. Ez umrî xwe de puşmam nebîme ser seqefê xwe. Ê neka tike min re puşmam be. Ey eke te re puşmam bibim tu dur nehatî Ewropa te çav vekirin wek vê jinine xwe ji mêrî xwe bar didin. Dê were qil bi min dê. Na okey. Hûn li Ewropa bi xwe hesîno. Hûn xêr li wetenî xwe bi xwe nehesîbîn. Mesîh li keve Mesîh li Efrîn jî hebî. No, Hûn ma xêr li îrî wir bi xwe bî nehesîn. Hûn xêr li wir ditirsîn. Tefsîr hebî. Wek wî Tefsîr şe'bî hebî. ji Şamê tê vira bi erebî deyn dike. Hûn xêr bi erebî deyn dikin dibe em li Şamê mezin bî. Xêr e dibe em ditirsîn. Ê lakin Hûn ditirsîn we bi erebî deyn dikin. Tema xelk heyî we bi melayîna hebî. Yalla em sakin. Em sakin. Suret Nisa 171. Ji kurdî Êranê mutahatir ser erdî dinê tine. Dîsa bi kurdî deyn dikin. Xêr bi êranî deynokin. Suret Nisa. Baba delîl ino Ewropa ji we re qopî vekir, qopî xelat. Qopî vekir ino gongê hurriyê bi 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 terîqa el musle îstîmal kin bes we hurriyê gî bi xelat îstîmal kir. İşte delîl ino pîşê de tê ji ekber delîl ino ji nikid mutellaqat. Setendem ya gemîle. Bes da xwe. Buyurun gote kebe baqala. Weyla ağay nama okey hava ha. Am ke bergiyo. Xêr Mesîh li Sûrê tine bî. Mesîh hebîn. Mesîh li Sûrê çû tine bî. Li Heleb hebî. Weza xwe خلاص تعليقا bêle. تعليقا bêle û bi me re bineka û cemaetê kitabê Încîlê dixwazin bixwînin û reqem di 12 dikin mutabaa jûr lêxin û ser xwest jî reqem di 12 dikin mişkile tine. Te got Mesîh ne ji rihê Xwedê ye. No. û okey em yek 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 tê re here. Yî şol em ji odin nay em çin ji odin jî derket bes da okey. Mesîh ah ah ya ve Suret el Enbiya me got çi qasa bî bes gile her yek tiştekî da dixê li qaja me ay hova okey. Okey berî giya em sakin Mesîh jî kirin. Ta got Mesîh ne ji rihê Xwedê. Me bi te re got çi? Na ne ji rihê Xwedê. Okey. Me bi te re got çi? Li gorî kitabê te Xwedê û şûrê xwe û rihê xwe ve hersek yek in. Xwedê û şûrê gende kî ye? Mesîh e û rih. Ruhê Xwedê ye. Fe hersek yakin. Fe kitabê te dibe çi? Sure Xwedê ne şûre Quranê ye. Okey ok. Bes akişta rawil dim. Sure Quran ne şûre Xwedê. Mesîh tenê şûre Xwedê ye. Ev çi til îsbat e? No Mesîh tenê şûre Xwedê ye. Tamam em kiş li te mînin. Buyurun. Tamam. Okey. Suret Nisa 171 Masdar. Aha, Suret Nisa da meskura ba. Dîsa Suret Nisa. Tu Suret Qur'anê da namane غير yê Nisa û ê Nisa. As'ab Suret Qur'anê da tefsîrê xwe Suret Nisa. Tu jî bil fisha sıfırî. Muşkile tu bil fisha sıfırî. Te Încîl bil amiye xwendî. Încîl. Em kesakin. Em kesakin işî mêra de kitabê jina da çi ye? Okey. Erê. Ay bes da xwe em bixwînin. Te Încîl, Încîl bil amiye dixwîne. Wek çû dibin nika yaze dikin ruh el Efrîn û emêl hêk dixwîne. Încîl jî wana dibe el heyat û hilwe û lazim nistemti û lazim nkûn mebsûtîn û dîn selam û dîn el mehebbe hona Încîlê te. Hona tê xwendin. Bes Quran Xwedê lugatek dayî ye. Xwedê Încîl bi vê lugatê ez miş kirî mane însan fehm ke. Ne bi lugatek ez miş kiriye dare 100 salî bixwîne heta tu şûreke jê fehm ev çi ye? Hava çi ye? Wek tu zanî kê çi ye? Încîl Încîl tu zanî wek çi ye? Wek social media, wek TikTok e. Tamam tamam. Kitabê Încîl ew meke pê me heriş ber. Bes daxwe ke. Kitabê Încîl e. Facebook bi terîqat çetin tê deng kirin. Bes TikTok bi terîqat mubah tê deng kirin. Bes daxwe ke. Bes daxwe ke. Kitab Încîl. Quran Quran çetintirî wan Quran sab wek dibê Quran tu Suret el Beqere dixwînê cem te saetek gerkê te tu oqlî xwe qartuk tenzîm kê. Leenno Suret el Beqere hingî mucîze tê de hene û hingî mewaiz tê de hene oqlî te çetine fehm kê. Te xilas kir? Te xilas kir? طبعا me xilas kir. Tamam saeta te xweş. Suret Nisa 171 dibe çi? Ya ehlel kitab la taghlu fi dinakum ve la taqulu ala Allah illa el-haq. İnnema el-Mesih İnnema el-Mesih İsa ibn Meryem Resulullah ve kelimatehu alqaha ila Meryem ve ruhu minhu. من مين؟ من خدي. وروح منه فآمنوا بالله ورسوله. فآمنوا بالله بس ماشي وهذا بيه. ناقوتي مسيح جو روحي رب العالمين. يواش يواش. بقل بنسان آية أشطر أبو خينا بقل بنسان آية لا لا دابا روح منه كي روح خد إنسان روح نو خدا روح. بقل بنسان آية أشطر أبو خينا كوني يا أبو يا أهل الكتاب كوني كده أبو خينا يا أهل الكتاب بس دا اوكي دا دا دين كرم بس اوكي يوفش برضه. لازم آية كامل بخونم آية كامل لا تخوندن كيف ده القرآن غلط وانو القرآن ما مرني فدو بخونه. Let's go. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاه إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولدا له تبيس تمام ترى هرا باشا تبيس ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا يعني أوكي. رب العالمين حافظ جت الشيء ورب ماشي. العالمين مسيح ناش خو شيكري ماشي هو امكن كوفر بخوينن هو برجع كما بس كان ابن انما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته شورى خدايا القاها الى مريم شورى خدايا هات كات مريم بس كان شورى خدايا كات مريم وروح منه رحي كي رحي خدايا خدايا رحى فمسيح شورى خدايا ورحي خدايا بس كيف روحي خدايا رب العالمين وروح منه فيه يعني هو الروح كره يعني رب العالمين شو اخي تشيكر دي صفتي هو شو اخي تشيكر لا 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 ادم الطبيعي وقت تشي رحت باري فيروتي بس لمريم العذراء لمريم العذراء لكدارمو لخير لمريم العذراء لكرمو مريم العذراء لكرمو اذا مسيح جو اخي تشيكريه مريم العذراء نزوجي نزوجي فقط رحي بني ادم جميراتي. لانه باعتبار te bes bi dengkirinê xewê zonê ruhî benî adem tu nizanî ji mêra tê. La ez na Heta na ku na xewê biskin deyn dike bes xewê daxwa deyn dike ke. tu wê Em ke me'lûmê jî neka nizanî. sakin biskin biskin bes daxwa ke ecele tim da meke mecalê bi me de ez jî ew bikin tu Ca bes bi Meryem xwe da biçiya dike. Mesîh ji kuç Bes kikî daxwa çê ke. kira ê ruhî gende Bes cayê daxwa ke. Rabbil Alemin ruh nedida ê بس bi daxwa ruhî ke kuçik bes kira. daxwa ke bes daxwa ke ayat واضحة مسيح شورى خدايا وجرحي خدايا Ne ji وروح ruhî Xwedê منه ye. روح منه Ve روح ruhun منه minhu. لا وروح منه تمام مشكلتنا وبس تولي ضمه ضمه او وروح Minhu. منه او Minhu kî? خدای خدای La ya Rabbi خدای nabîne hela te te ser demê jî diye sallallahu aleyhi ve sellem. لا لا صلى الله دنيا ليكي بداره Na هو te معنى خدای sallallahu aleyhi ve sellem di Qur'anê de zanê ser herfo. يعني خدای سر انسان دال میده که ساعت خوش بداره عمیل ورننکو Na جرحي خدای na herfa وروح her tefsîrê منه gende bixwîne her tefsîrê bixwîne. وروح منه تفسير دنيا لك انا اخو Na نكحر her tefsîrê bixwîne tefsîrê gende دنگی Erebî bixwîne خدينا معنى تفهم ke لانه tu ji دنگی bifhem noke. خدينا Tu مسيح Kurmancî آبا fehm noke. آبا ملتا مانج كتابتا شورى خدايا وجرحي خدايا وروح منه ضمية ايوا Bi şûrê Xwedê çê biyo. Bi وجرحي dengkirnê Xwedê çê خدايا bî. وجرحي خدايا يجي Ne وجرحي ruhî خدايا Xwedê يجي Xwedê ruh doye. آبا الى مريم الى كي مريم وروح منه ايوا لا تكي تكي تمي وانا تبس في شروق قبل غلط فعم كري لا لا ما بالغلط فعم فهم نكري نكون من الشيخ كابو ومن تاونكي تاع كتاب بليستا جرتا بكتب شيخ كابو ابطر بشيخ ايه صار ولده شيخ كيجمرو هنا شيخ كيجمرو هنا هارتجا بگم هارتجا گنده هارتجا گنده ایزا تامناتی خب پیدا کب تانه لا، لا، برا بابا آیاتی ببجارة عربي مخوندي وروح منه عربي تمت مر استعراض معك تاع شخوندي هو وروح منه عربي هبا عربية اكي استعراض المهم. ما بابا المانية المهم المهم ما لا، بديت المهم. مسيح شوري خدايا وجرحي خدايا وكلمته يعني رب العالمين دبيش شوري متشيبي رب العالمين امر دا وحي دا خس جوب مريم راجوت اسكي قشك كي دزكي دا تشيكم إيه. مريم جو إيه. انسانك عذراء مع كده ابن كده سيد مريم مراته. رسول الله وكلمته هو بينما عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته اري ابن ابن ألقاها إلى مريم مريم والروح منه إيه ابن تعال مريم خوش. رسول الله تعال رسول خوش. الله يعني بيخ شوف حول ملاك سيدة بينات تفيدين وبين قامة بينكم مديت مسيح شوري خدايا وجرحي خدايا بس لا. خدايا يا وشوري كان خدايا خدايا حرسك ياكن بس لكمان آيات دنشي بخوينا بس خلص سورة الأنبياء نود ياك أم ساكن شو يا مسيح أبو. مزيكي جنديجي سورة الأنبياء نود ياك برافو سورة الأنبياء نود ياك والتي إيه، أحصنت بخي بخي فرجها بخي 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 والتي أحصنت فرجها يعني ويجي أو جيت روميز دكي جنكي فنفخنا فيها كي خدي خدي دوردا بف خدي بف فرجي جنديكر من روحنا جرحي لا، ناكل خدي. وجعلناها وابنها كي كي مسيح بزكي مريم خست كي خدي ناكر خدي والتي احسنت فرجها ايه فرجي خد باشر فنفخنا فنفخنا ببيسة فنفخنا نعم. أقول أداة جمع نون فنفخنا فيها ايه نون الدالة على الجمع هذا درسك عربي مزبوط كركتة لا، فنفخنا لا، فيها من لا. روحنا شا دي ترى هذا ايه من إيه، روحنا وجعلناها وجعلناها وابنها آية آية للعالمين للعالمين سعد خوش يونجا يونجا آية للعالمين مسيح آياتك جعلامي مسيح لا الله سعد عالمين بابا. رب العالمين لا آية عالمين، للعالمين لا رب العالمين بس قال إيه قلنا بدارك لرب العالمين قري وابنها هو وابنها ببيس ها بنر وابنها ناكل رب العالمين وابنها لا ابطار دبم تاخد انجيل ب ايه فقره فقره ابتشي ابتشتل خدای واره فرجي گندیه دا پف فرجي گنده که وی- يعني خدا بس ناخد لا لا واكري ناخد واكري که خود که قچک بزی کی مريم خس نه خوده فدبه رب العالمين امر وقت فرجها جبريل واكري فنفخنا فيها فنفخنا كي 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 بفكر كي رب العالمين اوامر دودو جبريل عليه السلام جبريل ايه جبريل جي هاتي پف فرجي گندیه کری پف وجی میس کریه وجی ترى میس دکه پف وداره کر مسیح بزکی گندیه کات ايه مسيح دي ميزيرو شي بس قل ابو قون صاروخ لي والله وانا بتعرف قالوا. انه قل انجيل انا كوني ها آه، يا يوسف آه، ابن داود لا تخف أن تأتي بمريم عروستك إلى بيتك ولأن الذي هي حبلى به. Innema huwa min er-Ruhul Qudus. Dibe wê qiçkî bi zikî Meryemê ketî ji Ruhul Qudus e. Ruhul Qudus yanî Ruhê Xwedê. Bes. Ama Çîşî Qudus, çîşî Qudus bi ew e Rebbil Alemîn e. Te te luxeta Erebî te nizane. Na Ruh Allah Qudus e. Ruh Allah Qudus e. المهم بس مجال مده اهل الكتاب مجال بده مجال بده اهل الكتاب ما بداره دي چو مسيح بزكي مريم كات بريكه بفكري جي اوي جي وي مستر دار يعني بالمختصر بتادم قنصر عقلي وجوارو او كرير ديني و يعني ديني قنصر عقلي انسان يعني ام ببه فرج فرجي هاتشي جي ميزيرو جيبي چونو طاهرة و چت نبيه. يعني دعوة كتابة توا که قنصر عقلي وعبم نكوي كتابة تجي دبي كتابة تجي دبي روح القدس. روح القدس خير روح رب العالمين. القدس شي معنى سخو؟ قدس چیه؟ جروحي قديسك يونا قديسك نا پیغمبرك جي. معناته جاكي ياكي عمتم چه بيه على اساس يعني ادب عربي خوندي ونظام چه خوندي؟ تعتشتك خوندي. قدس نظام چه؟ روح هو بقى الروح القدس. الروح القدس. خير نوب الروح الله. واقو كلماتك عندك قبل عامين شور رب العالمين. تاني القدس چیه؟ القدس چیه؟ قدس القدس روح القدس چیه؟ تنزانه چیه؟ حديث. يعني بشيخك جومي هنا طاهرة مقدسة دارة خلاص دبها بجي قدسة. معناته جيك حراته تشيكري هين كوكا ابن الزنا. ناي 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 تا لغتي عربي بار ديجري زي بميسا طالما انجيليتا جيب العامية خير قدس تاني بالفصحى روح القدس. القدس شورى قدوسته. قدس يعني پیروز. رحی خدا پیروزه. رحی خدا چیه؟ پیروزه. تفهم كر بلکه تکرمانجی نزانه. رحی خدا پیروزه بعلم. اوي يا كرمانجي نزانه. حتى انا كبيرن ده سر كرمانجي ده عندكم. انت بو کرمانجی خارج كدان كي شورت عربي تيدو. رحی خدا پیروزه بس. مسيح لجامة زماني كردي وبحد داينكم. دوغه دانك تحط انا زماني كردي بحد داينكم. لا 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 زماني كردي بحد دين انا از كرمانجي بتعرف بقى قفهم كرمانجي. بس مش كده. تا ميكروفون ليه خش خلاص هاجي كردي كردي. لا بس خلاص فيرا ليه خستي كده تم بخورة دانك. برسفه بس اوكي بس اوكي برسفه خماته بس اوكي. اما هو الجامعة الانجيلة دبي دبي انه مسيح جرحي خدا بيه. جرحي خدا از قشکو کاتزکی مریمه و بی. فهفتشتاج عقلی منو تا مستر اوه. چو خدا جرحي خو و قشکی تک یعنی چو خدا طریقه معجزی و تشتی چه عقلی تا قبیل نکه بس اما اما قرآن بس دخوا که بس ندند قرآنش تارا طریقه چه کریه. دبه انو خدا پفی فرچی مریم کر حتی قشکو بزکی گنده کات و دبه چه پاشه سورت نساء 171 دبه انو مسیح شورى خدا و جرحي خدا بس. عنصر مسيح من كلمة من الله يعني شو شو خلص خلص لأنه خدا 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 و وخص. ملا كلمة بيجي ملا كلمة بيجي وكي تدخوزه خدا و خدا چه بي؟ خدا. مسيح خدا چه بي؟ هم جد بن دنكرنه خدا چه بي؟ خدا قصد اخوك خدا و شورى خدا عبد الله هي هي خدا خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء وآخر المرسلين محمد عليه السلام. بخورة دانك بخورة دانك. تنزل نقاش تنزل نقاش كان نزل نقاش نهاج واحمد وخيرك وتوليا. نزل نقاش كان يعقوب عليه السلام. نقاش كان تخو خورة دانك. مجال بيت بعض اخو كمان مسيحي تاجي احمد وكواري. هذه خوشش که بگه. تم بخورة داندك داندك عرفت چیه؟ دوی خو بگر تشکه دوی خو بگر. جام دبه مسیح جرحی خدا کاتی زکی مریم جام تا قون سر اخلی تا دکه. انو چه انو چه انو خدا پف فرجی مریم کر و مسیح بزکی گنده کرد. فقون سر اخلی انسان دکه. انو ام ببن خود انو مسیح بطريقه معجزه بچیزی مریم کاتی فاو تشتكي پر تشتكي پر مازنه يعني. پر مازنه اخلی تا تعمل ناکه. فقرآن اخلی بخير تعمل لوكي اذا ادم بري گنده چه اخلی بخير تعمل لوكي. المهم. في دخيلك. اغلي بخير تعمل لوكي. اغلي تعمل لوكي. ادم تشيكر حوا تشيكر هوتي المهم. اويتا بردارك تاكو مسيح جو اوخي تشيكري و جو اوخي تشيكري. جو اوخي تشيكري. نا جو اوخي تشيكري. اصلي اساسي انت اخا بس خدای آيات مدى. آيات مدى. آيات مدى. يلا. Û Mesîh ji oxe çêke Ayet abo ayet wana dibe. Na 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 ayet wana nabe ku ayetê me. Rabb العالمین Yalla isbat ke min tu tiştekî nizane. Yalla ku ayetê me de damake bes ku ayetê me de. Yalla. Ne dey dikim. Na ayetê me de ayetê ser re derkirina xwe me de. Na na ku ayetê me de. Ayetê me de tu nîvan li cem ku ayetê xwe me de nû Mesîh ji oxe çêkir. Yalla dê. Talima ez nîvanim tu kê mihtîram kê. Ha ayetê me de nû Mesîh nû Mesîh ji oxe çêkir. Yalla de. Ya niko pê li qirtkê te nim tu kê mihtîram kê. Ez nîvanî cem te me. Tu nîvan cem. Ez zanim dînî te wê tiştî topsuz ber te dielimîne. Dînî te li eno Xwedê daîfe tu kê ji ber wana bike ez zanim. Bes ka nî ayetê me de nû Mesîh. Dînî min xêr zeîf e. Walla îmanî min mekine bi Rebbil Alemîn û bi qudrete Rebbil Alemîn. Kef, la kef, bes. Xelas. Mesîh ji oxê çêbî. Ka ayetê min de nadê. Yekê tim virda wî de tê vedê. Yekê birevê. Nizanê ruh û min hû çi ye. Dendikê dendikê bi xwe re dendikê. Ha dendikim ha xwe re bera gîş cem Edem û kêva. İşte hev e. Yani edeb erebî xwendî û cama xwendî û nizam çi xwendiye. Xwenî hev e. Nizanê nîqaş dike. Nizanê nîqaş dike. Bi xwe re dendike. Bi dîwar re dendike. Ev çi ye?